daut hia sent vondoag Menschen, waut doa horchen doonen, jie sent bat doa jewast en jun Läwen, ooda jie sent vondoag bat doa, wua jie sajen: Ekj sie done. Dit es too schwoa. Ekj kaun Gott nich vestonen, ekj kaun mie nich vestonen. Oba ekj well han, du saust moakjen, hey, ekj frei mie fa aul dee von junt, waut hia vondoag sent aunjekomen. Un ekj frei mie, daut ekj hia kaun sennen. Ekj frei mie, daut wie nich bloos sent no de Kjoakj jekomen, oba daut wie aus eene Kjoakj sent toopjekomen. Toom toop Menschen enloden, mea lieren, dolla no Jesus likjnen, oba besonda toom toopkomen un zelebrieren, waut Gott jedonen haft, waut Gott deit, un aunbäden, am lowen un priesen. Ekj weet goot, daut doa sent soone mank vondoag, waut doa truren ooda veleicht nich gaunz jeneiw weeten, waut jie sellen von Gott denkjen vondoag. Ekj weet goot, daut doa sent soone Dinja, waut doa passieren, dan stal wie Gott opp eene Froag. Wie stalen ons Läwen eenjemol opp eene Froag. Un ekj well bloos uk to die sajen, daut du best met de rajchte Menschen vondoag toop. Aulsoo, ekj jleew, daut Gott well vondoag räden to die, un ekj jleew, Gott well die Licht jäwen, un ekj jleew, Gott woat to die vetalen, because Gott jleicht die un Gott es perseenlich. Wie woaren seenen, daut Gott haft nich bloos een oolet Buak mol jeschräwen, waut doa dusende Joa trigj jeschräwen es, un vondoag kjenn wie daut Buak läsen un utfinjen, waut Gott denkjt. Gott rät vondoag. Gott es perseenlich. Ekj weet nich, aus du mol best väajeloagen worden, un ekj stal mie väa, du best. Wie sent Menschen, un en de Welt, wua wie läwen, doa lieej wie eenjemol to ons, nich? Ooda wie han waut erwoat un dan met eemol es daut aundasch. Wie lieejen met onse Wieed eenjemol, wie lieejen met onse Woakjen eenjemol, wie proowen een aundret Bilt to jäwen, aus waut daut werkjlich es. Aus ekj een nata Jung wia en de School een Dach, dan, oh, Kjinja hab wie hia bennen. Mien een Frint, dee saut, dee wia sea doll äwa sienen Liera. Weet jie, soone oole Fleeschniedasch, waut met de Wrang schaufen? Jo? Vetald hee mie, de gaunz stell, säd hee, dän Liera fält mol, daut hee dus dit met de Wrang, un de Liera stunt un dee, un säd: "Psst, de Liera hieet daut." Dan kjemt de Liera doa han un fruach dee: "Waut, soo es dit?" Un ekj jleew nich, daut doa 2 Sekunden verbie jinjen, dan säd dis Jung: "Doa es een Darp, doa es een Wajch aun Sindach opp de Gauss, wan doa eene Wrang dreit, dan, jo, dan es daut veleicht eene Gauss." Some Menschen sent jetraint toom lieejen. Some Menschen han jeeeft, een aundret Bilt to jäwen, aus waut daut werkjlich es. Soo, dis Liera säd: "Okay", dan jinkj hee fuat. De Jung vetald waut von dän Liera, un de Liera, dee docht, hee vetald bloos eene feine Jeschicht. Dit wia, waut de Jung denkjen deed, oba dit es, waut dee spieejlen deed, ooda waut dee dän Liera väalieejen deed. Nich aule von ons sent jewant, met Fliet emma to lieejen, oba eenje von junt doonen daut, doo jie nich? Met de Dinja, waut jie doonen, met de Dinja, soo aus jie junt oppstalen, dan met eemol dan han Menschen jedocht, du wieescht dit, dan met eemol woaren dee en, daut du best doch dit. Irjentwäa? Wie vetalden latste Wäakj aun ons Desch von Jesus un de Farisäa, woo de Farisäa twee jesajchte Menschen wieren un woo dee sea foaken wudden Menschen driewen ooda sajen, daut dee sullen een perfektet Läwen läwen, oba see selfst doonen nuscht om een perfektet Läwen läwen. Dan lach een von onse Kjinja un dan säd hee: "Dad, wuarom deist du en Sindach enne Kjoakj prädjen?" Dan säd ekj: "Waut meenst?" Dan säd hee: "Wuarom woascht du han, dee Menschen sellen een perfektet Läwen läwen, wan du soo oppstalen deist, aus du tus deist?" Dan lach wie doaräwa. Un dee haud sikj domm doaräwa. Oba ekj wist von miene Sied, wia de Woarheit hinja. Because miene Kjinja, dee kjanen mie. Miene Fru, dee kjant mie bäta aus jie doonen. Un ekj sie uk een Mensch, un ekj doo eenjemol Dinja, waut ekj nich sull doonen. Un doa gonen weinich mol een Dach verbie, wua ekj nich ons Owes go, entwäda miene Fru ooda een von miene Kjinja ne Vejäwunk froagen, wäajen soo stupid aus ekj jehaundelt hab derch dän Dach. Jie seenen mie hia opp de Stage aun Sindach zemorjes un jie seenen dit schmocke Bilt, veleicht, bät schmocket. Wan jie wudden tus met ons toop sennen derch dän Dach, miene Kjinja un miene Fru, wan dee wudden opp sennen met junt, dee wudden junt sajen, daut es nich, wäa ekj emma sie. Ekj wies eenjemol een Bilt un ekj sie nich gaunz soo, wan jie mie derch dän Dach sajen, because met de Menschen, waut jie toop sent, sie jie aul dän Dach toop. Dee von ons, waut die aun Sindach seenen, wie seenen een Bilt. Nu, some Menschen, soo aus ekj säd, wie doonen veleicht met Fliet lieejen to Menschen aunschmäaren. Aundre von ons, wie, jie seenen ons bloos een Stootje, jie weeten goanich krakjt, wäa wie sent. Un wada, ekj well bloos han, nich junt grulen, ekj proow mie nich aus een Hero to junt väatostalen, jie brucken mie goanich aus een Hero han, jie han een Hero. Daut es Jesus, jie brucken goanich noch een. Doawäajen sie ekj bloos op met wäa ekj sie. Un jie weeten daut, ekj hop, jie weeten daut. Mien Punkt es dit, wan wie doonen eenjemol een Bilt jäwen von een Dinkj, oba de Reality ooda de Werkjlichkjeit es waut aundret. Aus wie daut nu met Fliet doonen ooda nich, daut jeft wäa, wäa emma, emma, emma met Fliet deit lieejen. Daut jeft wäa, wäa doa 100 Prozent emma, met aules waut dee deit, met aules waut dee sajcht, emma, dee moakt daut aundre Bilt seenen aus waut et werkjlich es. Un jie weeten waut nu aul, von wäm ekj vetal, nich? Daut jeft wäa, wäa doa noch kjeenmol haft waut aundret jedonen aus lieejen to die. Mau rajcht met Bibelvarschen brucken, mau rajcht met de Woarheit utspräakjen, ooda met Froagen, met waut emma dee deit, deit dee emma to die lieejen. Un de Uasoak es, dee well han, du saust aunjeschmäat woaren un du saust daut opp irjent een Bilt nich seenen. Dit es waut et es, oba dee molt die dit väa. Dit es waut de Reality es, oba dee well han, du saust dit jleewen aus Reality. Nu, ekj well junt een Varsch väaläsen. De gaunz ieeschte Varsch en 3. Mose, sorry, 1. Mose Kapitel 3. Doa hab wie een Varsch. Nu, dit Varsch es doa, wua daut daut ieeschte Mol von Soton vetalen deit. Gaunz ieeschte Mol. Jie weeten daut, ver dän ieeschten twee Kapitels wia aules perfekt, doa wia aules rajcht, doa wia aules rein, doa wia jenuach von aules, doa wia Läwen voll opp, doa fäld daut aun rajcht nuscht. Oba dan, dän ieeschten Kapitel, wua Soton äwa däl kjemt, daut ieeschte, waut et von Soton sajen deit, es dit. Moak waut et sajcht. Wan jie ne Bibel en de Haunt, dan kjikjt nu, ekj weet hia nich von doa aun. Daut sajcht en 1. Mose 3, Varsch 1 es dit, daut sajcht: De Schlang, dee rät von Soton, ons Fient, wia lestja aus irjent een aundret wildet Tia, waut de Herr jemoakt haud. Un dee säd to de Fru: Haft Gott werkjlich jesajcht? Daut es de Froag, waut Soton froagen deit. Haft Gott werkjlich jesajcht, daut jie von irjent een Boom nich äten sellen? Ekj well han, jie sellen moakjen, waut doa passieet, because Soton, dee fruach ne Froag. Dee moakt nich mol een Statement. Oba rajcht met de Froag, waut Soton froagen deit, deit dee lieejen. Nu, daut wia soo, daut Gott jesajcht haud, oba daut wia nich soo, daut Gott soont jesajcht haud, aus dee de Fru vesieekjt moaken to jleewen. Dee fruach de Fru dise Froag, dee sajcht: Haft Gott werkjlich jesajcht, daut jie kjennen von aul dise Beem nich äten? Gott haud nich soont jesajcht. Dee haud jesajcht, daut es een Boom, von wäm jie nich äten sellen, von waut jie nich äten sellen, von aul de aundre kjenn jie. Nu, ekj well hia waut sajen, waut sea wichtich es. Soton sien jratsta Ziel es nich, Gott sien Wuat to vedreien. Soo aus wie eenjemol jedocht haben. Soton deit Gott sien Wuat vesieekjen to vedreien, wan dee well waut aundret twei moaken aus Gott sien Wuat. Un daut es, dee well daut Vehältnis twei moaken tweschen Mensch un Gott. Kaun ekj daut noch eemol sajen? Soton vesieekjt, de Woarheit twei to moaken, oba daut es nich dän sien End Goal, daut es nich dän sien jratstet Ziel. Dee prooft de Woarheit to vebiejen, soo daut onse Jemeenschoft met Gott woat trant. Un daut onse Jemeenschoft met aundre Menschen woat trant. Daut es waut Soton noch emma haft vesocht to doonen. Nu horcht, waut ekj junt well sajen. Soton vesieekjt een Bilt to jäwen, waut doa nich werkjlich es. Gott haud een Dinkj jesajcht. Soton sajcht: Säd Gott ons dit? Oba daut es nich waut dee, soo de Fru saul äwa denkjen, aus daut ons dit Bilt es. Nu, doa sent twee Dinja, waut Soton met dän Froag deit. Numma eent, dee well han, de Fru saul jleewen, daut Gott es nich soo goot aus waut hee es. Numma twee es, dee well han, de Fru saul jleewen, met ar helt daut nich soo väl aun aus waut daut deit. Un daut es nu 6000 Joa noch 100 Prozent emma Soton siene Idee wia. Soton well nich han, daut du saust weeten, wäa Gott es. Soton well nich han, daut du saust weeten, wäa du best. Un wan hee dee twee Dinja kaun vebiejen en dien Läwen, dan haft hee aul daut aundre uk aul veboagen. Horch mol. Wan Soton kunn de Fru moaken jleewen, daut dee kunn von aul dise Frucht nich äten, dan wudd de Fru twee Dinja doonen. Numma eent, Gott es nich soo goot aus waut hee sajcht. Kjikj, woo väl goode Dinja Gott von mie trigjhoolen deit. Dee wudd mie han kunnen met aul dit säajnen. Un dee deit nich, dee well han, ekj saul aul dit bloos toloten. Wan Soton kaun daut Dinkj en dien Vestaunt väalieejen, daut du woascht jleewen, daut Gott es nich soo goot aus dee sajcht. Un daut tweede Dinkj, waut dee well han, de Fru saul jleewen, es daut du best daut nich wieet, von aul dit to äten. Gott helt aul dise Dinja von die trigj, soo du best daut nich wieet, aul dit to han. Gott es nich goot, du best daut nich wieet. Twee Dinja. Nu, jie weeten daut äwaje Poat von de Jeschicht, un ekj woa nich väl von vetalen, oba daut äwaje Poat von dise Jeschicht haft Efeesa dit, daut de Mensch, dee nemt daut Bilt aun, waut Läajes sent, un dee helt daut fa de Woarheit. Un daut, waut de reality wia, daut, waut opp iernst wia, daut lat hee toch. Un soo dee läft, soo aus wan de Läajes un daut werkjlich es. Dee nämen von de Frucht, waut dee nich sullen. Un soo schwind aus daut passieet. Nu, ekj well han, jie sellen doaraun denkjen. Soo schwind aus daut passieet, dan woaren dee von Gott jetrant. Un daut näakjste, waut du sitst, es, dee han sikj hinja de Beem vom Goaden vestoaken. Un daut es onse menschliche Natua. Wan du die hast loten väalieejen von Soton, un du hast aunjefongen, de Läajes to jleewen, daut es ne Woarheit. Daut woat dien Vehältnis met Gott, met Menschen trannen. Un wan wie daut loten, dit es emma daut Näakjste. Du woascht irjentwaut doonen, om daut vestäakjen, waut du jedonen hast. Du woascht irjentwaut brucken, om die nu gonen eenswua vekrupen, daut Menschen nich sellen de reality ooda de Werkjlichkjeit von die seenen. Du weetst, daut du hast oajch jedonen, du weetst, daut du hast oppjemest, du weetst, daut du hast dit jedonen. Nu woa wie ons noch eenswua vekrupen, daut Menschen daut nich sellen seenen, wäa wie sent. Irjentwäa doa mol jewast? Un ekj well han, jie sellen waut moakjen. Waut du denkjen deist en dien Vestaunt un waut du jleewen deist, es en Werkjlichkjeit daut, waut dien Läwen woat, woo mott ekj daut sajen? Daut, waut du en dien Vestaunt jleewen deist, daut woat dien Läwen defining, daut woat dien Läwen buen ooda moaken. Vestoa jie? Nu, wie weeten daut, daut de Bibel sajcht, daut onen Gloowen kjenn wie nich mol Gott jefaulen. Wie kjennen nich mol, de eensje Wajch om Gott jefaulen es, wan wie jleewen. Oba ekj räd vondoag nich bloos von daut eewje Läwen, waut wie woaren han em Himmel een Dach. Ekj räd von vondoag. De gaunz eensje Wajch om een goodet Läwen han ooda een schlajchtet Läwen han, es aus du de Woarheit woascht aunnämen aus de Woarheit, ooda aus du de Läajes woascht aunnämen aus de Woarheit. Daut es literally de Unjascheet tweschen Läwen un Stoawen. Daut es de Unjascheet tweschen een feinet Läwen han un een beeset Läwen han. Wan du woascht jleewen, daut daut, waut Gott es, es Woarheit, waut Gott von die sajcht, es Woarheit, ooda aus du daut Bilt, waut Soton haft die väajemolt von wäa Gott es un wäa du best, woascht jleewen. Ekj well junt eene Jeschicht väaläsen vondoag. Un wan jie eene Bibel enne Haunt han, ekj well junt Moot moaken, dee to nämen, because ekj woa een Deel Dinja sajen un lang nich aules läsen. Wie woaren en june Läwensgruppen Forms nämen dise Wäakj, dan kjenn jie doa jescheit von spazieren. Oba en 1. Kjennichs Kapitel 18, 17, 18 un 19, doa hab wie eene lange Jeschicht. Un wan jie eene Bibel enne Haunt han, ekj wudd jlikj met jie wudden kjikjen. Dit es eene Jeschicht von een Maun, waut wie han. Un ekj junt woa de gaunze Jeschicht vetalen von disen Maun, un well ekj bloos gaunz kort sajen, dit wia een von de baste Mana, waut wie en Läwen jeseenen han. Dit wia soon gooda Maun, daut sach soo aus dee un Gott vestunden sikj. Wiet äwa 90 Prozent von de Tiet, wan wie dän läsen doonen, Gott un dis Maun, dee vestunden sikj. Weet jie, wäa daut es? Elia. De Profeet Elia, daut wia een Maun, wan Gott waut säd, dan deed Elia daut. Wan Elia waut säd, dan deed Gott daut. Right? Daut sach soo aus daut, daut wieren twee Characters, waut doa toop schaufen deeden. Un de jratste Wunda opp de Welt passieeden, wan dise twee Persoonen toop wieren. Dit wia soon gooda Maun, daut opp een Enj sajcht daut, dee storf nich mol. Okay? Een sea, sea feina guy. Oba nich aul von dän siene Doag jleewd hee, waut daut met Gott aunhilt, un hee jleewd uk nich, waut daut met sikj aunhoolen deed. Ekj well gaunz kort sajen, waut doa passieet, because daut moakt een Unjascheet, waut fa een Kontext jie daut läsen. Daut sajcht, wan jie 1. Kjennichs Kapitel 17 un 18 läsen doonen, dan woa jie en, daut doa sent groote Dinja passieet en Israel. Daut Volkj Israel haft sikj von Gott wajchjedreit, dee han von Gott vejäten, dee han aundre Jetta aunjebät un Opfa jedonen, aule Sorten Schlajchtet. Un Elia, de Profeet Elia, dee jeit bäden to Gott un sajcht to Gott: "Moak daut mol opphieren met Räajen, daut de Menschen sikj mol woaren to seenen kjrieen." Elia bät daut un daut hieet opp met Räajen. Nich bloos fa 3 Moonat, oba fa 3 Joa. Actually, wan du en Jakobus 5 läsen deist, dan sajcht daut, daut fa 3,5 Joa räajend daut nich. Menschen fungen aun to hungren, daut jeef eene groote Hungaschnoot doa to dee Tiet en Israel, oba daut räajend nich. De Kjennich Ahab, waut en Israel rejieren deed to dee Tiet, dee wia sea, sea fuchtich ooda doll äwa Elia, because daut wia nich dän siene Schult. Un dee haud jebät. Soo de Kjennich, dee deed siene Oabeida schekjen, disen Elia to sieekjen. Oba Elia haft sikj vestoaken. Un jie weeten, waut Elia deed, wan jie sent enne Sindachschool jegonen, dee saut bie disen eenen kjlienen Riefa un freid sikj doa un haud mol eene lange Tiet toom Denkjen. Dee drunk doa von daut Wota von daut Riefache un de Kjreien brochten am, dee brukt nuscht doonen. Hee luad un luad un luad doa. Un daut sajcht en Kapitel 18, daut de Kjennich, dee socht no disen Profeet. Dee schekjt siene Deena bie aule Kingdoms en de Welt. Oba dee kunn disen eenen Jung nich finjen. Dee wia wajch. Un Elia, dee licht doa bie disen Riefa. Opp daut Enj von dise 3,5, 3 Joaren, dan lat hee sikj finjen, un een von dän Kjennich siene Oabeida finjt Elia doa. Un daut ieeschte, waut Elia sajcht: "Go saj dän Kjennich mol, dee saul opp disen Boajch noppkomen. Oba dee saul nich auleen komen, dee saul siene aule beese Profeeten metbrinjen, waut daut Volkj veleit han." Un jie weeten dise Jeschicht, dan gonen dee opp disen huagen Boajch Karmel nopp un dan han dee disen grooten Contest äwa wäa aum ieeschten Gott haft. Un soo aus jie weeten, daut dise aule beese Profeeten, dee Elia, dee sajcht, dee sellen mol aunfangen to bäden un proowen uttofinjen, wäa de rajchta Gott es. Wan dee aula foadich han, dan well hee. Because waut Elia well doonen, es, dee well han, daut de Menschen sellen Gott seenen. Daut es dän siene Idee. Dee sellen nich am seenen, dee sellen Gott finjen. Een gooda guy. Soo de beese Profeeten, dee doonen doa een Altoa buen, un dan Opfa doa nopp, un dee fangen aun to brellen un to schrieen un sikj to veschnieden un doa rom to daunzen un daut woat Owent un doa passieet nuscht. Un Elia, dee huckt doa, dee wia noch met een Vernarkta, dee huckt doa un sajcht: "Veleicht sull jie mol dolla brellen. Veleicht es dee fa een Trip jefoaren." Wan jie daut rajcht läsen, dan de rajchte Äwasatunk, dan sajcht daut, dee sett en Sickert. Jun Gott es veleicht en Washroom jegonen, doa mol dolla schrieen. Un doa passieet nuscht. Dee schrieen un schrieen un schrieen. Oba eemol sajcht Elia: "Soo, nu es et mien Turn." Un sajcht hee to siene Deena, dee sellen disen grooten steenanen Altoa moaken un dan de groote Opfa doa nopp un dan de Rand rom kjläwen, de deepe Rand pikjen. Dan jeet hee de Wota äwa, soo daut aula naut es un de Rand voll Wota es. Un dit es waut hee sajcht. Hee sajcht: "Gott, ekj well han, de Menschen sellen die finjen." Sea, sea opprechta Maun. Un daut knault eemol, daut Fia kjemt, un dee vebrent daut Opfa, dee vebrent de Steena, dee drieecht daut Wota aula ut. Un dan sajcht Elia to daut Volkj, soo steit: "Nu entscheid junt, wäm jie wellen deenen, Gott ooda de Jetta." Un dan moakt hee aul dee, na, 450 beese Profeeten doot, waut daut Volkj Israel veleit han. Nu, daut es eene gruselige Jeschicht, oba anyways, daut Volkj jeit no Hus dän Dach, un daut sajcht, soo steit, daut Volkj jeit no Hus, un dee han Gott jeseenen. Daut nan ekj Erfolg, daut nan ekj Success. Dee vetalen nich von Elia, dee vetalen von Gott, aus dee opp dän Wajch vom Boajch rauf sent. Doa passieet een mea Dinkj, aus dee opp dän Wajch von dän Boajch rauf sent, un daut es, daut fangt aun to räajnen. Elia, dee spazieet met Gott un haft daut gaunze Dinkj doa, un dan fangt daut aun schentlich to räajnen. Un dee motten vom Boajch rauf rannen met dän Kjennich un de Menschen toop. Nu, dit es de baste Städ, wua du kaust sennen en Israel. De beese Profeeten sent doot. Daut Volkj haft sikj soo to sajen no Gott jedreit. Un daut fangt aun to räajnen. Un dee von junt, waut hia vondoag sitten un horchen, jie weeten daut aul, daut nodäm daut groote Dinja passieren, un nodäm daut Läwen fein schauft, un nodäm daut wie jleewen, daut wie han aules, nodäm daut wie jleewen, daut nuscht doamet kaun ons passieren, oba eemol passieren doa Dinja, waut wie never jedocht hauden, wudden passieren. Wäa von junt es doa mol jewast? Wan jie Ieeschte Kjennichs Kapitel 19 aunfangen to läsen, doa fangt de Jeschicht aun to wenjen. Un ekj well han, jie sellen moakjen, daut dis Jung es nich een beesa Jung jeworden, dis Profeet es nich bloos stupid jeworden, un dis Profeet haft nich bloos entscheiden, eenes Morjes opptostonen un sajen, vondoag well ekj een domen Dach han. Doa passieet waut en dän Profeet sien Läwen, waut doa schlemma es aus daut, waut nu haft. Un dit es, waut doa passieet, wan jie daut woaren läsen. 1. Kjennichs, Kapitel 19, Varsch 1. Un ekj woa de Varsch met junt läsen, daut sajcht dit en Varsch 1. Un Ahab, dit es de Kjennich, de Kjennich, waut aul daut doa jrods bejäajent haft, daut sajcht, Ahab säd Isabel aules, waut Elia jedonen haud. Un daut hee de Baals Profeeten met een Schwieet omjebrocht haud. Soo, dis Kjennich jeit no Hus kloagen, to de Queen, ooda to Isabel. Un Isabel, daut wia soone Fru, wan jie dee kjanen, un daut wia daut latste Mol, wua de Oomkje haud kunt waut sajen, es opp de Kjast, wua dee jo säd, von doa aun wieda deed de Fru vetalen. Daut wia dise Fru, waut doa aules väasajen deed. Daut wia eene beese Fru. Daut wia eene sea, sea domme Fru, wan jie dän Kontext läsen. Soo, de Kjennich kjemt no Hus kloagen, un hee sajcht siene Fru, waut doa passieet es. De näakjste Varsch, en Varsch 2, 1. Kjennichs 19, Varsch 2, sajcht et dit. Dan schekjt Isabel am, daut meent dän Profeet Elia, dee schekjt am eene Norecht un säd: Lot de Jetta dit un daut äwa mie doonen, wan ekj bat morjen om dise Tiet nich met dien Läwen jedonen hab, soo aus du met an hast. En aundre Wieed, waut de Profeet Elia, waut de Queen sajen deed, es, dee schekjt een Oabeida no Elia, un dit es een grooten Profeet, un dit es een Profeet, wäm kjeena kaun waut doonen, kjeena kaun am finjen, dee kaun meist krakjt doonen, waut hee well. Dis Maun, waut met Gott toop schaufen deed, de Maun, waut met Gott eent es, de Maun, waut aules jeendat haft. De Kjennijin, dee schekjt een Oabeida doahan un sajcht to dän: Ekj woa die doot moaken. Un daut spelt bat hia, ekj woa die morjen doot moaken. Daut es, waut dee sajcht. Un daut es jenuach, daut Elia sien Läwen endat von doa wieda. Daut sajcht, wan jie doa wieda läsen, dan, daut sajcht et dit en Varsch 3. Un Elia veleet von doa un rand, wiels hee haud Angst. Dee funk aun to, wan dan wada daut Hosenjewäa to nämen. Dee funk aun to rannen. Un ekj well han, jie sellen een Dinkj moakjen, daut es grulich wichtich. Elia, dis guy, waut aules doonen kunn, doa wia een Dinkj, waut dän bat doa brocht, wua dee aunfunk uttostäakjen. Hee funk sikj aun to vekrupen. Un daut es dise kjliene Stemm, waut en dän sien Kopp säd: Dee woat mie doot moaken. Nu, bloos een Spoiler Alert, de Queen muak dän nich doot, wiels dee kunn nich. Doa sent jewesse Dinja, waut dien Fient niemols to die doonen kaun. Oba wan dee die kaun moaken jleewen, daut dee daut doonen kaun, dan brukt dee daut nich doonen, because dan läfst du soo aus wan dee daut jedonen haft. Kaun ekj daut noch eemol sajen? Doa sent jewesse Dinja, waut Soton kjeenmol brukt en dien Läwen doonen, oba wan dee die kaun moaken denkjen, daut faulsche Bilt jäwen von waut doa woat passieren, dan brukt dee daut nich doonen to die, because dan woascht du aul soo läwen, aus wan dee daut jedonen haft. Dit es soo grulich sea wichtich, daut wie daut seenen, because Soton kaun en Werkjlichkjeit nuscht to die doonen, buta een Dinkj, un dee kaun sea fein lieejen. De Bibel sajcht, daut Soton sien Kopp es lang väl vekjlunkt, aus Jesus storf un vom Doot oppstunt. Oba dee kaun noch emma lieejen. Un Jesus sajcht, daut es een sea feina Lieejna, daut es een Voda von aule Läajes. Wan dee die kaun daut faulsche Bilt jäwen von wäa Gott es, von wäa du best, von wäa de Fient selfst es, dan brukt dee nich aule dise Dinja to die doonen. Wan dee die kaun moaken jleewen, daut du best oam, dan kaust du de jesäajenste Mensch opp de Welt sennen. Du brukst nich oam sennen, oba du woascht soo läwen, aus wan du oam best. Wan du, I don't know, wan du en dien Kopp jesunt best, dan brukst du nich en dien Kopp krank woaren, oba wan dee die kaun moaken denkjen, daut du en dien Kopp krank best, ooda depressed best, dan brukst du nich depressed sennen, oba du woascht soo läwen, aus wan du depressed best. Dee brukt daut nich doonen. Wan Soton die nich kaun doot moaken, dee brukt die nich doot moaken. Soo lang dee die kaun moaken denkjen, daut dee woat die doot moaken, dan woascht du soo läwen, aus wan du woascht stoawen. Un wan wie nich oppaussen, dan doo wie waut Elia deed, dan fang wie aun to rannen, dan fang wie aun, aundren Wajch to gonen, un wie hieren opp met läwen. Nu, waut ekj von dise Jeschicht soo sea, sea jlikj, daut es because de Bibel es nich pleatsch met soone goode Characters aus dit. De Bibel es sea kloa met soone Dinja, daut passieet to sea feine Mana un Frues en de Bibel. Daut met eemol dan sent wie bat doa, wua groote Dinja passieet sent. Un wan die daut eemol passieet es, dan denkj bloos noch eemol een Stekj. Wan du hast jewaultich groote Dinja beläft un Dinja han fein jeschauft un jie sent von Transformation Camp trigj ooda jie han, ekj weet nich waut jie jedonen han, dan met eemol dan komen de Räda bie aun de Ieed, dan fangt daut aun aundasch to foaren. Dan met eemol es Reality doa un dan schauft daut dan. Dee von junt waut doa Leidasch sent, jie weeten sea goot daut wan eent wäa sikj bekjieet haft ooda wan eene Häad Menschen sikj bekjieet han ooda jie han groote Dinja jedonen, derch, un jie un Gott han toop jeschauft, dan met eemol dan passieet doa waut un jie kjennen daut meist nich jleewen, daut et soo schwoa es. Nu, dis Benjel hia, dee fangt aun to rannen, un daut sajcht doa, daut dee, en Varsch 3, daut sajcht, Elia veleet von doa un rand, wiels hee Angst haud. Okay, daut es wichtich, dee haud Angst. Un dee wia sien Läwen nich secha. Dan sajcht hee, aus hee bat eene jewesse Städ kjeem, en Juda, dan leet hee sienen Deena doa. Okay, dän Oabeida, waut hee emma met haud, dän jeef hee nu noch mau een Foot, dee well hee nich mea met han. Dan sajcht daut, dan rant hee wieda, dee jeit wieda en de Wiltnis nenn, en Desert nenn. Un dan sajcht et doa soo dit. Dee läd sikj doa unja een Boom dol, wiet es von Desert, dee haud äwa een Dach jegonen. Un dee es meed, dee es mootloos, dee es oolt, un dit es waut dee sajcht. Dee sajcht, un Elia wenscht sikj dän Doot un säd: "Dit es jenuach. I'm done." Un dee prachat Gott eefach, daut hee saul sien Läwen nämen. Un dan sajcht hee: "Ekj sie nuscht bäta aus miene Väavodasch. Ekj sie een beesa Mensch. Daut helt nuscht aun met mie." Un ekj weet daut gaunz jewess, daut hia sent von dee Menschen, waut doa horchen doonen, jie sent, waut doa jewast en jun Läwen, ooda jie sent von dee, waut doa, wua jie sajen: "Ekj sie done. Dit es too schwoa. Ekj kaun Gott nich vestonen, ekj kaun mie nich vestonen." Oba ekj well han, du saust moakjen, daut es daut Bilt, waut Soton die molt. Daut es nich de Werkjlichkjeit. Daut es nich de Woarheit. Oba wan du bat doa kjemst, wua du jleefst, daut Gott jleicht die nich mea, ooda daut helt nuscht aun met die, ooda daut ekj sie done un Gott haft foadich met mie un ekj hab foadich met Gott, daut sent 100 Prozent emma Läajes, waut Soton die jeft. Nu, soo aus ekj säd, Soton brukt die nich aufhoolen von, Soton brukt nich groote Dinja doonen en dien Läwen. Dee brukt bloos die moaken jleewen, daut dee haft groote Dinja en dien Läwen jedonen. Dee brukt bloos moaken die jleewen, daut et helt nuscht aun met die. Un dan woascht du soo läwen, aus wan et nuscht aunhelt met die. De goode Norecht es, well, een bät de goode Norecht es, daut Gott, dee jeit met Elia met en Desert nenn. Wan jie doa läsen, dan woa jie en, daut Elia, dee licht unja een Boom, dee es meed un dee es aunmootich. Un dan kjemt Gott un deit een grooten Big Mac brinjen, dan kaun hee sikj fein saut äten. Un dan saul hee trigj gonen. Oba enne Städ daut hee trigj jeit, dan, weetst waut daut sajcht? Dan rant hee wieda, ooda jeit wieda. Un dan jeit hee fa de näakjste 40 Doag un 40 Nachten bloos emma wieda un emma wieda un emma wieda. Un daut es gooda guy. Daut es Jung, waut aule Menschen een Dach dochten, dee wudd nich gonen von Gott to trannen. Un daut sajcht, dee finjt een Loch en de Boaj un dee vekjript sikj doa. Wiet auf, gaunz auleen, un doa huckt hee. Ekj well han, jie sellen twee Dinja moakjen. Een Dinkj es, daut dit passieet to goode Junges, to goode Mejales. Daut passieet nich bloos to dise beese Menschen, waut een Dach oppstonen un sajen: "Vondoag well ekj mie bloos domm oppstalen." Daut passieet to ons. Daut tweede Dinkj, waut ekj well han, jie sellen moakjen, es daut, un daut es sea, sea wichtich. Nuscht, nuscht kaun Elia aufhoolen. Oba dise kjliene, onschulje, beese Stemm, waut doa sajcht: "Ekj woa die doot moaken." Daut wia nich dise groote Events, daut wia nich dis groota Kjrich, waut dän aufhilt. Daut wia de eene kjliene Stemm, doa deep bennen, waut dee aunfunk to jleewen. Un daut sent de Dinja, waut wie motten oppaussen, wan Soton ons väalajen deit. Dise kjliene Voices, dise kjliene Dinja. Un ekj weet sea goot, doa sent eene Million soone derch dän Dach, wan du mol denkjen deist, waut die kaun väalajen. Du, Daut Religion, waut aule Sorten Beeset sajcht, daut Gott es nich soo goot aus du jleefst un du best nich soo goot aus du jleefst. Daut de Welt, waut ons aule Sorten väaschmieten deit, von daut du best nich kluak, du best nich schmock un du best nich, daut, I don't know, daut sent diene circumstances, Omstend. Wan doa Dinja passieet sent, ooda wäa jestorwen es, ooda wäa krank es, ooda dan, na, Gott kaun nich soo goot sennen aus du sajchst, ooda ekj sie daut nich wieet to, eene Million Dinja. Veleicht diene Jefeelen sent de Onwoarheit to die. Oba de Bibel sajcht, de Woarheit, wan wie de Woarheit woaren kjanen lieren, de Woarheit woat ons frie moaken. Nu, de Froag es, waut es de Woarheit? Un ekj well han, du saust dit moakjen, because en Elia sien Läwen, dee leet sikj väalieen von dän Oabeida, von de Kjenniejin, von siene Jefeelen, von woo domm daut jinkj. Oba de Werkjlichkjeit, ooda de Woarheit en Elia sien Läwen wia, es daut Elia wia goanich auleen. Un aus dee unja dän Boom licht met Gott, to Gott grunzen deit, dan sajcht hee: "Ekj sie gaunz auleen jebläwen von aule goode Profeeten." Daut wia nich soo. En dän väajen Kapitel, wan jie läsen, dan sent doa opp weinichstens noch 100 mea goode Profeeten en Israel. Elia wia goanich auleen. Oba dee feeld sikj auleen. Gott haud Elia goanich auleen jeloten. Dee wia aulewäajen met dän met. Dee wia doa, wua de Kjreien dän to äten brochten, dee wia doa huach opp dän Boajch, wua daut Fia kjeem, dee wia, aus daut räajend deed, dee wia em Desert met dän, dee wia unja dän Boom met dän, dee wia en daut Loch, weetst wäa, en daut Loch, wua dee sikj vekrupen haud, weetst wäa doa kjeem to dän vetalen? Gott. Daut wia de Woarheit. Oba woo Elia sikj feelen deed, daut wia de aundre Froag. Un ekj hab eene Froag fa die, un daut es: Waut es daut, met waut du die latst väalieen? Un waut es de Woarheit doajäajen? Waut es de Läajes, waut du jleewen deist un waut du die äwa un äwa un äwa sajen deist? Ekj finj daut soo butajeweenlich oppfaulent, daut de Bibel es voll von Woarheiten, waut dee ons sajen deit, waut wie sellen repeating, waut wie sellen äwa un äwa un äwa un äwa un äwa un äwa sajen. Because de Werkjlichkjeit es eemol de Werkjlichkjeit. Oba waut du doavon jleewen deist, daut moakt dän gaunzen Unjascheet, woo du läwen woascht un woo du die oppstalen woascht. Daut moakt dän Unjascheet, woo du woascht tus en diene Famielje sennen, waut fa een Voda du woascht sennen, waut fa een Kjint du woascht sennen, waut fa een, waut emma. Aus du daut jleewen deist ooda nich, daut moakt dän gaunzen Unjascheet. Nu, Jesus sajcht, un ekj well de Varsch nich aule läsen, wie woaren some von dän en june Läwensgruppen Papieren nämen, daut jie kjennen dise Woarheit metnämen, oba Soton well han, daut du saust jleewen, daut helt nich aun met die. Daut es kjeene Hopninj fa die, daut es foadich met die, daut Gott well nich mea von die, oba de Woarheit es, un wäa emma daut to die sajcht, de Woarheit es dit. Un de Bibel es voll doavon, de Bibel sajcht, daut du best jeleeft, krakjt een Wuat. Jesus leeft de gaunze Welt. Daut es de Woarheit. Aus du west jäajen strieden ooda nich, it's up to die, oba daut es de Woarheit. Un dee jleicht die soo sea, daut, wan du Gott sien Kjint best, du best nich bloos sien Kjint, du best sien Frint, sajcht daut. De Woarheit es daut, wan du jleefst, daut du best aun Sied jestalt un Gott well die nich mea, Gott jleicht die nich bloos soo aus een Kjint ooda soo aus een Frint, dee jleeft aun die. Ekj sie convinced, daut Gott jleeft dolla aun die, aus du aun dän deist. Dee jleeft, du kaust daut. Daut best du, waut daut nich jleewen deit. Wäa von junt kjant Johnny Cash? Ekj well hia een Leet sinjen von dän. Just kidding. Dee von junt, waut aule de Henj opphäwen, dee haben aul mea enne Gräwa aus ekj, nich? Okay, some von junt junge Menschen, dee weeten nich, waut soon Tier frat, oba daut wia een guy, waut sea famous wia to eene Tiet, un daut sent väle Joaren trigj. Oba dee Johnny Cash, daut wia een Sinja, waut doa en eene sea relijeese Famielje oppwoss, un eene sea abusive Famielje. Un een Dach dan, aus dee jrata wort, dan funk Musikj sea aun to interessieren un dee jleicht to spälen, dee jleicht to sinjen. Un dee wort sea famous. De Menschen fungen aun siene Leeda aun to jleichen un dee moakt Records, waut doa sea väl Jelt moaken un soo wieda. Oba Cash, dee haft Wee en sien Läwen un dee haft met siene Vegangenheit nich jedealt un aul dise Dinja. Un dee funk aun sea väl Drugs to brucken un een schlajchtet Läwen, waut dee haft. Un met eemol, dee deed soo väl Drugs un soone stupid Dinja, un dee lat sikj von soo väl Dinja veleiden von Soton, daut dee hieet opp met sinjen. Daut es sea foaken, wan dee groote Concerts haft, dee sajcht dee bloos auf, un daut woat weinja un weinja, weinja. Met eemol fa de näakjste 10 Joa, dee sinjt nich mea, dee deit nich mea, dee huckt ieeschtwua un besippt sikj un deit Drugs un domme Dinja. Menschen jleichen dän nich mea, dän siene Famielje well dän nich mea, dee haft nich Frind. Een Dach moakt hee eene Entscheidunk un dan sajcht hee: "I'm done." Dee nemt sien Foatich, dan foat dee doa irjentwua wiet opp eene Heel, waut en de Boaj es, doa es dee mol ea jewast. Un doa haben väle Menschen sikj bennen veloaren. Daut es een groot, sea, sea, sea deepet Loch, wua doa väl Wäaj rutgonen, wua Menschen sikj, mau wan dee wellen, dee finjen doa goanich mea rut. Un doa sent väle Menschen jestorwen. Un soo dee foat doa han, gaunz auleen. Un dee haft een Flashlight met Battery. Un dee haft sikj väajenomen, dee woat en de Heel nengonen, soo wiet bat siene Battery doot sent, dan woat hee sikj ieescht wada dol. Dan es dee foadich. Un dee deit. Dee jeit Stund no Stund no Stund doa, bat siene Batterielichta gaunz doot sent. Un dan licht hee sikj dol, waut Mister Cash nich jeseenen haud ooda nich jewist haud, es daut doa en daut deepe Loch wudd Gott sennen. Lota vetalt hee siene Jeschicht, dee sajcht, doa en daut Loch haud hee een Fräd jefeelt, waut hee niemols en sien Läwen jehaut haud. Dee haud met eemol kunt kloa denkjen, dee haud met eemol kunt to Gott vetalen. Un en daut Loch haud Gott met eemol dän siene Haunt jenomen un to dän jesajcht, un dän kloare Jedanken jejäft un aule Sorten waut hee vetalen, jie sellen daut mol läsen, oba interessaunt, woo Gott dän doa daut Fräd jeft, daut kloare Vestaunt jeft. Un dan met eemol denkjt hee, daut es dit, hee sajcht, ekj hab goanich daut Rajcht, mie daut Läwen nämen. Ekj well mie goanich daut Läwen nämen, because Gott haft een grooten Plon fa mie. Un dan fangt hee en de diestre Heel aun to krupen, to feelen un to krupen, fa Stunden un Stunden. Un Gott leit am doa rut. Met eemol kaun hee daut keele Loft spieren, un meist kaun hee uk aul daut Loch doa opp dän Tunnel seenen, un kjemt hee doa rut. Un nu daut dit Cash eene gaunze Häad goode Dinja en sien Läwen. Un ekj weet nich, waut die derch dän Kopp jeit, wan du dise Jeschichten hieescht, soo aus Adam sikj hinja de Beem vestakjt, soo aus Elia sikj vestakjt en dän Desert en rant en de Heel, ooda disen, siene, ekj weet nich, waut die derch dän Kopp jeit, oba ekj weet een Dinkj. Du best eenjemol en dien Läwen doa jewast, wua du waut oppjäwen wurscht. Un veleicht best du vondoag doa, wua du sajchst, I'm done. Un ekj hab väl, väl, väl Jeschichten perseenlich jehieet, wua Menschen bat doa komen sajen, ekj sie soo meed von Läwen, ekj well mie daut Läwen nämen. Ekj well die sajen, un ekj hop, du woascht daut met dien Hoat horchen. Daut es daut Bilt, waut Soton well haben, du sust seenen. De Werkjlichkjeit es, daut du best jeleeft. Gott haft een Plon fa dien Läwen, dee haft goode Plons fa dien Läwen. Un doa es Hopninj. Doa es Hopninj, doa es Hopninj. Jesus haft nich bloos de Auntwuat fa dien Problem. Jesus es de Auntwuat fa dien Läwen. Jesus, dee es de Auntwuat fa dien Läwen. Un wan du jleefst, daut du best auleen, un wan du jleefst, daut du best nich jewult, daut sent Soton siene Läajes, un dee wiest die een Bilt, waut nich Woarheit es. Un ekj wudd jleichen, daut du vondoag zemorjes wurscht eene Entscheidunk moaken, sajen, ekj woa de Woarheit jleewen. Un krakjt nu, wan ekj doavon räd, licht Soton to junt, dee sajcht, no, ekj jleew daut nich. Wan ekj saj, daut Jesus es de Auntwuat fa dien Läwen, ekj meen daut soo, because Jesus es de Auntwuat fa dien Läwen. Oba Soton proowt die väatolieren, sajen, doo daut nich, doo daut nich. Weetst, waut de Woarheit sajcht? Dee sajcht es dit. Un daut sajcht Jesus. En Matäus Kapitel 11, dee sajcht, komt aula no mie. Nich bloos dee von junt, waut sikj fein haben oppjestalt, nich bloos dee von junt, waut doa haben latste Wäakj jebät un Kjoakj. Dee sajcht, komt aula no mie, besonda wan jie meed un schwoa beloden sent, wan du bedrekjt best. Aula. Ekj wudd jleichen, daut jie wudden oppstonen vondoag. Un wan daut Worship Team well noppkomen, ekj wudd daut jleichen, oba dee von junt, waut doa horchen, ekj wudd jleichen, daut jie wudden june Uagen toomoaken. Fa een kort Stootje. Moak diene Uagen too un ekj wudd dit jleichen to sajen, wan doa irjentwäa vondoag zemorjes es, un du sajchst, daut ekj sie vondoag foadich met soo waut denkjen. Ekj sie meed von Läwen, ekj sie eemol jewast bie daut Oppjäwen, oba vondoag moak ekj eene Entscheidunk, de Woarheit to jleewen. Wurscht du diene Haunt gaunz kort opphäwen? Moak diene Uagen too. Häw diene Haunt opp. Bloos daut jie seenen kjennen. Dankscheen. Doo bloos eemol opp, mau auf. Ooda wan doa soone sent, waut doa sajen, ekj entscheid vondoag Jesus notofoljen. Wurscht du diene Haunt opphäwen? Un ekj träd auf. Dankscheen. Dankscheen. Irjentwäa, wäa doa sajcht, ekj sie vondoag reed, mien Läwen no Gott to jäwen un een nieet Läwen met Jesus auntofangen. Wurscht du diene Haunt opphäwen? Eemol nopp un rauf. Dankscheen. Ekj sie noch. Ekj well fa die bäden. Un ekj wudd die bloos froagen, du wurscht krakjt doa, wua du best, stell sennen ver Gott. Ooda du wurscht met diene lude Stemm bäden, krakjt soo aus du west, oba spazia met Gott, because Gott es doa bie die. Saj: Jesus, ekj dank die fa aul dise goode Dinja, waut ekj von die jehieet hab. Un ekj weet, daut sea väl mol dan feel ekj nich soo daut. Un de Woarheit, dee es mie schwoa to jleewen, because ekj feel mie domm, ekj feel mie soo aus ekj hool nuscht aun, ekj feel mie soo aus ekj sie nich, waut du sajchst ekj sie, oba vondoag zemorjes näm ekj daut aun, daut du mie jeleeft hast, daut du mie jemoakt hast un du hast groote Plons fa mien Läwen. Un ekj hab Entscheidungen jemoakt toom oppjäwen, oba vondoag fang ekj wada aun to gonen. Ekj dank die, Jesus, fa diene Krauft, ekj dank die fa dän Heiljen Jeist. Ekj dank die fa de Woarheit. Wurscht du mie Krauft jäwen toom aunfangen met die to waundlen. Ekj weet, daut es kjeene Boaj to huach, daut es kjeen Desert to groot ooda to drieech un kjeen Loch to deep ooda to diesta, wua du mie nich kaust ruthalpen. Un ekj dank die doafäa. Dee von junt, waut toom ieeschten Mol Jesus en jun Hoat enloten, wudd jie dit to Jesus sajen: Jesus, ekj dank die, daut du mie goot best. Ekj dank die, daut du mie noch emma jeleeft hast, krakjt enn wua ekj wia, waut ekj deed. Un derch aul miene schlajchtste Doag em Läwen, ekj dank die, daut du mie niemols hast oppjehieet met leewen. Ekj bekjan, daut ekj die bruk. Un ekj sie dankboa, daut du dien Läwen aum Kjriez hast fa mie jejäft un dien Bloot jenuach es, om miene Sind betolen. Un ekj bäd, daut du vondoag wurscht en mien Hoat nenkomen, Jesus. Ekj dank die fa daut Doonen. Ekj dank die fa mie raden. Wurscht du mie halpen, met die to waundlen, en Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.